Mandum, hai mandum neucikalon nyoe hai. Abu Haji Uma geuék keu caleg hai. Neucikalon bak keureutah. Ka paloe, beutôi plu. Haji Uma calon BPD. Kon BPD hai mandum hai. Calon DPD RI, yaitu Dewan Perwakilan Daerah. Ureuëng Aceh nyang takirém keudéh u Jakarta. Han mungken plu, baroe ban meurumpok iglé gak pot boh coklat. Beutôi mandum. Tapi jinoe kan teungoh kampanye. Singoh meunyoe ka meunang, gobnyan kheueh nyang jak keudéh u Jakarta. Jipat gobnyan hai mandum hai. Abu Haji Uma, mandum han geupatéh droeneuh neuék keu calon DPD. Beutôi mandum. Deungon taék geutanyoe keudéh, insya Allah, geutanyoe akan jeuet tapeujuangkan hak-hak dan keupeuntengan Aceh di tingkat pusat. Nyang galom meuhasé, mudah-mudahan sama-sama tapeujuang supaya beubagaih meuhasé. Nyan keuh tujuan lôn tuan. Neukalon bak keureutah suara calon DPD RI nyang nan Sudirman, nyang gamba lagée bak pilong pang breueh. Nyan hinan bak lumbôi 27. Insya Allah neubi dukungan. Salulong layang keu rakan nanggroe. Ingat, tanggal 9 April 2014, untuk calon DPD RI, coblos nomor 27, Sudirman. Huköm tapeukong, budaya bansa tapeudong.